Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa khatamin nabiyyin wa rahmatillahi lil alamin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Wa qala subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, ujibu da'watad da'i iza da'an, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsyudun. Sadaqallahul maulana azim. Jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang barusan kami sampaikan tadi berada pada posisi 186 surat Al-Baqarah. Tiga ayat sebelum ayat ini, Allah memberikan informasi. Informasi itu dalam bentuk perintah, sebagaimana Allah menyampaikan, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Perintah puasa. Kemudian setelah itu, ayyamam ma'dudat. Puasa itu tidak boleh sekehendak hati kalian. Puasa itu, kata Allah, saya atur ayyamam ma'dudat. Punya ketentuan tersendiri, nggak boleh puasa setahun, nggak boleh puasa dari fajar sampai terbenam matahari, sampai tengah malam, sampai siang, satu hari satu malam, dak makan minum. Tidak boleh, karena itu telah diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Punya hari, ayyamam ma'dudat, punya hari tertentu dan punya aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala juga yang sebagaimana dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ayat selanjutnya, Allah menyampaikan tentang kelebihan bulan Ramadan, bahwa bulan Ramadan adalah bulan Sayyidus Syuhur, unzila fihil Qur'anu hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Pada bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa taala menyampaikan wahyu Al-Quran diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah memberikan fabirahmatillahi. Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat kepada kita, bahwa puasa itu diberikan kepada orang-orang yang sakit atau orang-orang dalam perjalanan, tidak boleh ataupun dibolehkan meninggalkan puasa, dibolehkan tidak berpuasa. Artinya, ketika dibolehkan tidak berpuasa, maka itu adalah rahmatan, rahmah, rahmat Allah kepada kita. Dibolehkan tidak berpuasa. Akan tetapi dengan catatan, fa'iddatum min ayyamin ukhar. Dihitung yang tinggal itu bagi orang sakit atau musafir, nanti dibayar dia itu pada bulan-bulan yang lain. Maknanya apa? Maknanya adalah sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memindahkan, Allah Subhanahu wa taala memindahkan bulan Ramadan ala jami'il asyhur, ke semua bulan selain daripada bulan Ramadan. Allah memindahkan bulan Ramadan ke bulan-bulan yang lain. Kepada siapa Allah memindahkan? Kepada orang maridan, orang sakit, au ala safarin, dan kepada orang-orang yang bermusafir. Maknanya adalah ketika sidroe watée bak saboh saat taundang ureuëng rumoh, "Abuwa, neujak khanuri rumoh lôn, na acara." "Peue acara?" "Acara syukuran bacut." "Oh, hanjeuet, uroe peue?" "Uroe Senin atau uroe Selasa." "Oh, hanjeuet lôn jak." "Pakon?" "Karena lôn puasa." "Puasa peue?" "Puasa Senin, puasa Senin. Droen wajéb neubuka puasa nyan, karena tanyoe tetangga. Lôn khanuri sampai rumoh, keupeue neupuasa droen? Hana paih puasa droen, droen nyan. Karena lôn undang droen jeuet keu panitia langsung, hana paih puasa ri." Tanyong bak sidroe teuk, "Abu Maé, Abu Maé, droen neujak rumoh lôn." "Hanjeuet, lôn puasa." "Puasa peue droen? Buleuen nyoe ka buleuen Juni nyoe." "Lôn puasa Ramadan." "Oh, Ramadan, gét. Doa mantong." Pakon? Nyan wajéb. Makna jih adalah, sesungguhnya fa Ramadanuhu, Ramadan Abu Maé, bak buleuen 4 jinoe, karena na geujak Medan 5 uroe, geupinah lé Allah keudeh bak buleuen 6 keudeh, karena keudeh geubayeue. Fa Ramadanuhu fi syahril Juni, keudeh bak buleuen Juni. Jadi, Ramadan nyoe han geubi, arti jih bék sampai pre. Bék sampai rugoe, geujok watée bagi ureuëng nyan, geupinah watée jih keupada buleuen-buleuen laén sigohlom masôk buleuen Ramadan nyang ukeue geubayeue lé Allah Subhanahu wa Taala. Karena ibadah puasa nyoe adalah ibadah sirriyah bainallahu wa baina abdihi, antara Allah dan hambanya. Ibadah adalah ibadah iman bil ghaib, iman kepada yang gaib. Hana takalon lam donya nyoe na ureuëng jak puasa kepada patong. Nyoe puasa kah patong tibuleuen, hana. Dan phom di puasa teuna bos tanyoe ataupun ureuëng nyang taseumbah, yue puasa, ikeue jih tatem puasa. Boh hana tapajoh bu, likot pane na mungken dah hana tapajoh bu, tapajoh ju. Hana ureuëng ibadah puasa nyoe kepada selain Allah, karena iman kepada yang al-ghaib. Allah adalah ghaibun mutlak. Allah adalah zat ghaib. Ghaib mutlak. Ghaib mutlak adalah ghaibun, ghaib yang tidak diperbolehkan munakasyah, artinya tidak diperbolehkan diskusi. Hana peue jak peugah diskusi tentang Allah, pat geuduek di pat, pajan macam gini itu hana. Pokoknya Allah zat maujud. La ma'buda bihaqqin illallah. Wa ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa qala, "Arabbuka qaribun fanunajihi au ba'idun fanunadihi?" Jak A'rabi bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jak tanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah," nyoe na peue keuneuk tanyong bacut. Silakan. "Arabbuka qaribun?" Peue Tuhan gata toe? Pat Tuhan nyan? Aqaribun, arabbuka qaribun, peue Tuhan gata toe? Fanunadihi, meunyoe toe lôn peureulée that, keuneuk meulakée, keuneuk peugah hai. Au ba'idun, atau Tuhan nyoe jiôh. Fanunadihi, supaya jeuet kamoe hôi. Allahumma rabbana atina, kita memohon kepada Allah, kita panggil, "Ya Allah." Artinya itu, Allah itu, kita panggil supaya Allah itu dekat. Kemudian Allah Subhanahu wa Taala memberikan informasi, mewahyukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang keu ayat nyoe, óh lheueh puasa nyan, "Wa idza sa'alaka ibadi." Apabila ditanyakan kepadamu, wahai Muhammad, soe tanyong, "Ibadi," hamba lôn, "anni," teuntang aku, kata Allah. Geujaweueb lé Allah, "Fa inni qaribun," sesungguhnya Aku dekat. Apabila ditanyakan kepadamu oleh hamba-Ku ibadi, kalimat ibadi adalah kalimat musta'malatun yang digunakan khusus bagi hamba yang dia itu berubudiyah, melaksanakan ibadah, memperhambakan diri dengan sebenar-benarnya kepada Zat yang la ma'buda bihaqqin illallah, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka geukheun ibadi. Meunyoe abdun, ada kalimat abdun. Abdun ibadi, abidun ibadi. Abdun nyan hana lam meuseujid jih jinoe. Abdun gobnyan teungeut di rumoh. Nyang jinoe ka teungeut, lheueh teuma tuboh ka teungeut meunolong. Hana seumayang kadang. Lheueh pajoh sawoe, keudeuh dakwa dakwi ngon awak inong. Dakwa dakwi maksud jih ureueng inong geuyue jak seumayang. Alah 5 minét teuk. Ka geuéh lom. Ka geumeukoh kayèe rumoh. Hana beudôh-beudôh lé. Nyan geukheun abdun nyan. Abdun, abdun. Ibadi, nyoe mandum ibadi. Ibadi di meuseujid nyoe, ibadi. Bina ureueng lam meuseujid bak tuboh nyoe geukheun ibadi. Nyang di rumoh na seumayang juga ibadi. Tapi nyang teungeut nyan abdun. Gobnyan puasa na. Seumayang ngon tan, geupike lé ureueng nyan, nyoe belum puasa, seumayang, puasa lah nyang peunteng. Seumayang, seumayang hana peue teuk, leuhô tiga teuk, ataupun mugreb teuk, atau isya sambilan taraweh. Nyan peumikiran abdun. Si abdun lagèe pike. As-salatu mi'rajul muslimina ilallah. Salat nyoe adalah mi'rajun, tempat transfer. Transfer puasa, transfer zakeuet, transfer haji, transfer mandum segala amalan ibadah rukun Islam nyan ditransfer melalui salat. Meunyoe hana seumayang droen, hana seumayang, neupuasa kiban hi, ho ijak amalan droen nyan. Muwét-wét di antara langèt ngon bumoe hana itoh taju. Lagèe leumo, neupeulara leumo hana neupeugöt weue, itaju lam lampôh gob dirot, han ka teupeue, rusak tanaman-tanaman gob dum. Nyan geupike salat nyan nomor dua. Maka bak buleuen Ramadhan geubri rahmat lé Allah Subhanahu wa Taala, "Farahimallahu imra'ata aiqadha zaujiha." Geubri rahmat lé Allah Subhanahu wa Taala bak buleuen Ramadhan keupada sidroe ureueng inong nyang ureueng inong nyan mengabdi kepada Allah dan mengabdi kepada suaminya untuk dalam bulan puasa, untuk persiapan-persiapan buleuen Ramadhan. Aiqadha zaujaha, dia itu membangunkan suaminya. Jinoe nyoe buleuen puasa, keu ureueng inong nyang paleng hék. Ureueng inong hana geupiôh, geubeudôh éh poh 3. Nyang ka keurdang keutung, traleh ka teupeue ka su piréng, jak magun. Ka siap mandum, geujak bak ureueng agam, beudôh, ka jeuet beudôh. Watèe geuyue beudôh, u babah wie, ibalek bak blah uneuen. Ibeudôh bak blah, beudôh ka geujak lagi, beudôh lom sigoe teuk, geujak lom ka ibalek bak blah wie. Nyan di ureueng agam, cukôp beu-e beudôh éh ureueng agam. Buta blah wie, wie kiri kanan, kiri kanan. Maka geukheun, maka fa akhazal ma, maka karena sidroe ureueng inong nyang keucewa lah ataupun geucok lah ie bacut, geucok ie geupreuk supaya geubeudôh. Geubeudôh jeuet geujak pajoh beusawoe ataupun jeuet geujak solat. Mungken ureueng agam jinoe han jeuet lé neuie biasa. Ibu-ibu harôh nyoe ka lhèe goe neupeuduek meugoe hana item beudôh, neuie teu'u maju tigoe. Nyan jeuet keu ubat, ukeue han lé meuulang-ulang buet nyan. Cok ie teu'u meurô ju, bèk neurô bak muka, bak gaki lé phon. Teuk jeuet keu masalah, neurô bak gaki nyan hana lé, mungken sampoe sibuleuen bagaih geubeudôh. Nyoe adalah keurjaan-keurjaan, tingkah laku nyang, keujadian-keujadian nyang teujadi bak tanyoe. Pakon? Kareuna na ureuëng seumayang suboh poh 8. Eunteuk tak-teuk han seumayang. Watée ka teubiet meutoe, pakon? Kareuna bak cok can bacut bunoe. Cok can lheueh pajoh beusawoe, ala 5 minét teuk. Geuéh siat. Nyan wallahu alam ju. Hana tao peugah lé. Ya, maka oleh sebab itu, nyoe keuh buleuen Ramadhan nyoe mandum geubri rahmat lé Allah kepada hamba yang beramal amal kebaikan. Jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Ketika Allah, pertanyaan bunoe ditanyong lé sahabat bak Nabi, kemudian Allah berfirman, "Wa idza sa'alaka ibadi." Meunyoe ditanyong lé gata oleh ibadi, hamba Lôn, kheun Allah. Anni, pat Lôn nyoe? Geujaweueb lé Allah Subhanahu wa Taala, "Fa inni qaribun," Lôn toe, kheun Allah. Bék pike Allah Lôn toe, maksud toe adalah pat mantong droeneuh duek, droen ho neujak, nyoe adalah dalam lindungan, dalam keuheundak, dalam iradah Allah Subhanahu wa Taala. Li'annallaha rabbal alamin. Li'annallaha rabbal alamin. Rabbun artinya Allah itu selalu memelihara, melihat, mengawasi peue buet tanyoe. Allah itu qaribun. Aku sangat dekat dengan hamba-Ku. Nyoe keuh saboh peurtanyaan dalam Al-Qur'an nyang geujaweueb keudroe Allah. Arti geujaweueb keudroe hana pakai asisten. Nyang peurtanyaan nyang laén, le peurtanyaan teuntang masalah nyoe, tapi geuyue lé Allah geujok bak asisten, hana geujaweueb langsong lé Allah, geujok bak asisten. Asisten jih Nabi. "Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir." Ditanyong bak gata, Muhammad, teuntang 'anil khamri, teuntang sabé, eungkot sabé, wal maisir, ureuëng piep sabé, mabök-mabök. Wal maisir, ureuëng meujudi, peuleuet manok, peupok leumo, dan macam-macam beuntuk. Nyang kiban nyan? Ditanyong lé umat nyang kiban buet nyan? Hana geujaweueb lé Tuhan, hana geujaweueb lé Allah. Qul, jawab olehmu, wahai Muhammad, makna jih hana geujaweueb keudroe Tuhan, geuyue bak Nabi. Jaweueb, jaweueb, gata tukang jaweueb, bék jaweueb lé lôn. Nyan maksud jaweueb, qul hiya min a'mali syaitan, nyan buet syaitan neupeugah-peugah, buet syaitan. Laén lom, yas'alunaka 'anil anfal. Itanyong bak gata nyoe ka lheueh tamuprang, nyoe na harta ho tamé dumoe, harta rampasan. Kiban nyoe? Geukheun bak Nabi, qul, jaweueb. Geuyue jaweueb bak Nabi, qulil anfal lillahi war rasul, dan terusnya. Nyoe untuk Allah, hana inoe untuk Rasul, jaweueb. Yas'alunaka 'anil mahid. Meunyoe itanyong bak gata teuntang ureuëng inong nyang ureuëng inong dalam keuadaan tidak bersih, datang bulan, kiban nyan? Jaweueb, yue jaweueb, jaweueb lé gata. Peue that lôn jaweueb? Jaweueb, qul hiya adza. Katakan nyan peunyakét, nyan hana gét. Fa'tazilun nisa, bék peutoe-peutoe ureuëng inong teungoh masa nyan. Nyoe adalah jeuet keu peukara teuk, jeuet keu bahaya. Peugah bak umat. Geuyue bak Nabi, hana geupeugah keudroe Tuhan. Dan le mandum, mandum lagée nyan. Wa idza sa'alaka ibadi. Nyoe ditanyong bak gata, wahai Muhammad, teuntang lôn, nyoe bék tajaweueb lé gata, bah lôn jaweueb keudroe. Geujaweueb keudroe Tuhan. Makna jih, peue? Meunyoe hubungan deungon Allah nyoe hana peureulée tanyoe. Dan meudoa, ngon beureukat taméh meuseujid nyoe, lôn beuleueh toh baiték. Hana peureulée nyan. Langsong ngon Allah ju. Hana peureulée peurantara. Wa idza sa'alaka ibadi, meunyoe geutanyong teuntang lôn bak gata, wahai Muhammad, fa inni, nyoe bék tajaweueb lé gata, bah lôn jaweueb, fa inni qaribun, lôn toe, kheun Allah. Ujibu da'watad da'i iza da'ani. Lôn teurimong segala jenis permintaan ibadi, hamba-hamba lôn, bukan abdun ya, abdun tidur di rumah. Abdun tidur. Ibadi apabila bermohon kepadaku, ujibu, aku akan menerimanya. Dengan syarat, falyastajibu li, dia itu melaksanakan semua perintahku dan perintah Rasulku yang telah ditetapkan dalam syariat. Yastajibu li. Artinya, dia itu mendekatkan diri, melaksanakan semua perintah dan menjauhi larangan sebagaimana telah ditetapkan oleh Allah dan Rasul. Itu na istijabah. Yastajibu li, untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Taala itu, ada kalanya ibadah itu dilakukan dengan ibadah wajib. Semua rukun Islam itu adalah menjadi ibadah. Dan juga Allah lebih senang apabila sidroe hamba dia itu mendekatkan diri kepada Allah itu dengan ibadah-ibadah yang lain, yaitu ibadah an-nawafil, disebut dengan ibadah an-nawafil. Geukheun dalam saboh hadis, "Wa ma yazalul abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbuhu." Hambaku, yataqarrabu abdi, yataqarrabu ilayya bin nawafili, dengan perbuatan sunat-sunat. Nyoe adalah salah satu metode ataupun jalan geujok lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hatta uhibbuhu, aku lebih senang kepada orang itu. Syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyoe lam siumu udeb tiga wajéb keu jih. Tiga. Maka dia itu telah sahlah dia menjadi orang Islam. Oleh nyan, perintah lé Allah, "Wazkurullaha dzikran katsira." Silakan sebut terus nama Allah yang banyak. Kemudian solat. Solat nyang geuwajébkan nyoe adalah limong boh watée. Limong boh watée. Oleh nyan, faqad kallafa nafsahu fauqa ma kallafahu Allahu alaihi. Oleh nyan na solat min jinsil faridati, geucok dari jenis fardu itu sendiri. Solat maghrib. Na solat muakkadah, nawafil, yoh goh dua rakaat, óh lheueh dua rakaat. Óh lheueh nyan leuho, yoh sebelum dua rakaat, setelah dua rakaat. Kemudian seterusnya asar sebelum dua rakaat, sesudah tidak ada rakaat. Hana rakaat lheueh seumayang asa, seumayang meunyoe na seumayang lheueh asa, seumayang dua rakaat teuk. Nyan bék cit neukheun, bék cit neupeugah gobnyan ka silap, neutanyong ilée kadang na masalah. Ha, kadang na masalah. Teuk, uma teungku nyang gawat that ko. Pane ileumé ka geuseumayang lheueh asa lom. Bék cit neutuléh bak koran, teungku pulan geuseumayang lheueh asa na sunat lom, nyoe na ka bahaya, tadrop gobnyan, tapareksa lé. Bék cit lagée nyan, neukomunikasi lé. Karena sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu ketika beliau salat óh lheueh asa geuseumayang. Lheueh asa geuseumayang dua rakaat teuk. Geuseumayang. Geutanyong lah lé Aisyah, "Ya Rasul, droen peue neupeubuet nyan?" Pakon? Droen neukheun bahwa hana meukruh, meukruh seumayang lheueh asa hana seumayang lé. Keupeue nyang ka neupeubuet seumayang ko? Geukheun lé Rasul, peue kheun? Sesungguhnya bunoe watée leuho le that trok jamé. Layani peue nyoe, layani sahabat begini begitu, ka tuwoe lôn hana teumé seumayang ba'diyah dua rakaat. Maka lôn gantoe lheueh asa. Geugantoe lé Rasul. Maka nyoe keuh geukheun, "Faqad kallafa nafsahu fauqa ma kallafahu Allahu alaihi." Tuhan hana geuwajéb nyan, tetapi sidroe-droe umat nyoe yang ingin mendekatkan diri kepada Allah, lagée wajéb seumayang nyan bagi jih, lagée wajéb. Na ureuëng nyan, na ureuëng sidroe-droe. Meuteue lheueh teuseumayang tatarek-tarek, tapeugah haba, bék lé tamong. Nyang beungéh nyan, meukarat takeu han teumé seumayang teuk. Teupeugah-peugah haba that lé bak nyan, nyan ka beungéh. Beungéh pakon? Gata tapakat peugah haba, ilôn jak karat dua rakaat teuh takeuh ham teumé. Nyoe saboh tanda nyang ka idong bak ureuëng nyan. Ka idong, masalah tamong syeuruga keu urusan tanyoe, urusan Allah. Nyoe kana bak ureuëng nyan, kana. Maka oleh sebab itu, geukheun lé Rasulullah, hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, "Wa ma yazalul abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil," hamba Lôn yang mendekatkan diri kepada Lôn dengan buet-buet sunat, Lôn leubeh galak. Jak haji wajéb lam siumu udeb tiga. Oleh na laén hadis, 5-5 thon ijak tiga, 5-5 thon ijak tiga. Meunyoe jinoe 5-5 thon ijak tiga, ék jeuet tajak. Mata wajéb mata han tateumé jak lé. Meukamoe neumpat imam tong na lumpah barota. Nyang ka nam otak lé jeuet. Hana tatu'oh-tu'oh lé kiban peue jeuet tajak haji lom peue han. Padahai jak haji nyoe geukheun lam surat, lam saboh surat geutuléh lé Saidina Ali, geutuléh surat Saidina Ali keupada Ibnu Abbas, "Min Aliyin ila Ibni Abbas wa kana amilan bi Makkatal Mukarramah." Tuléh surat Saidina Ali saboh, "Yang terhormat Ibnu Abbas, gata," nyoe jinoe takheun gobnyan wali kota lah di Makkah. "Gata jinoe wali kota di Makkah. Nyoe surat, amilan bi Makkata, tuléh surat keupada gata, nyoe lôn peurintahkan peuet boh nyoe wajéb." Peurtama peue? Al-awwal, yang pertama adalah aqimil hajja. Masalah haji bék sampai teuganggu. Nyoe teuh droeneuh jeuet keu wali kota. Watée nyan Ibnu Abbas wali kota Makkah. Nyoe haji bék teuganggu, beulancar. Bék jinoe watée masa droen haji ka hana beutôi lé. Aqimil hajja. Neupeubeutôi masalah haji nyan beunyaman ureuëng jak u haji, kareuna nyan ureuëng jak ibadah. Nyoe peurtama peusan Ali keupada Ibnu Abbas. Nyang keudua, wa dzakkirhum bi ayyamillah. Peuingat manusia nyoe teuntang uroe-uroe Allah Subhanahu wa Taala. Jamaah subuh yang dirahmati Allah. Maka oleh sebab itu, haji nyan tiga wajéb. Oleh nyan na rezeki geujak 5 thon tiga. Nyoe adalah sunat. Dan laén-laén. Geucok dari min jinsil faridati. Untuk mendekatkan diri kepada Allah nyoe, geucok dari jenis yang wajéb rukun Islam. Zakeuet, zakeuet harta nyoe untuk nisab wajéb. Oleh nyan na leubeh, nyan sunat seudeukah, nyoe keuh nawafil geukheun. Puasa, puasa Ramadan wajéb. Na puasa laén lom sunat Senin Kamis. Nyoe adalah yataqarrabu ilayya. Lôn galak kheun Allah ureuëng mendekatkan diri kepada Lôn bin nawafili. Kemudian ini disebut dengan falyastajibu li. Nyoe baru kuteurimong doa. Bék neukheun lôn ka 20 thon kumeudoa. Ureuëng nyan sama kamoe. Seumayang na sabe, tapi gobnyan geubri rahmat lé Allah, doa gobnyan geuteurimong, lôn kon hana teurimong doa. Mungken droen hana beutôi lom masalah. Na saboh teuk ukeue, "Wal yu'minu bi." Iman beubeutôi. Bék meuiman deuh beutôi, bak akhé ka hana beutôi, atau neuraya-raya beutôi, neuubeuet-ubeuet ka hana beutôi. Karena iman, al-imanu bid'un wa sab'ina, sab'atun wa sab'ina au sittun bid'atan. Iman nyoe 77 atau leubeh kureueng tu 60 kheun Nabi. 60 cabeueng jih iman nyoe. A'laha, iman yang tertinggi adalah, yang tinggi that peue? La ilaha illallah. Adalah mengucap dua kalimah syahadah la ilaha illallah dan implementasi syahadah itu dalam kehidupan tiuroe-uroe. Nyoe sangat tinggi di ateueh mandum-mandum iman. Wa adnaha, iman nyang paleng lipéh, lipéh that iman, iman nyang paleng barôh. Berarti ketika dikatakan oleh Rasulullah, iman tertinggi, di ateueh that-that. Ketika makna jih di barôh adalah lawan daripada ateueh, paleng barôh. Peue nyang paleng barôh nyan? Imatatul aza fit tariq. Membuang, ikheun lé ulama, kalau Pak Imam lôn, ahli hadis, geubri arti, membuang duri. Duri nyan Kheun aza arti jih duri, syaukin. Syaukin nyan duro. Para le tadeungoe ureuëng beuceuramah, watée kheun imatatul aza fit tariq, membuang duri di jalan. Meunyoe membuang duri di jalan, hana meuteumé duro bak jalan nyan, aspal inan. Hana lé duro. Ho pat duro inoe, tajak u likot, mungken lam paya likot nyan, peue na jalan inan, lam tamah nyan na duro, hana lé duro. Maka jih Rasulullah ketika memakai sebuah lafaz, "La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Geuwahyu lé Allah. Kheun duro, aza. Aza adalah sesuatu yang mengganggu fasilitas umum jalan raya, mengganggu, nyan aza geukheun. Ma meunyoe geukheun duro, na hadis laén, nyan duro makna jih. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Bainama rajulun yamshi fit tariq." Pada suatu ketika seorang laki pergi di jalan, dia pergi di jalan, wajada ghasna syaukin, dia mendapat cabang kayu yang berduri. Ha, itu duri artinya. Kemudian, fa akharahu, dia pindahkan. Fa syakarallahu lahu, maka Allah berterima kasih kepadanya. Fa ghafara lahu, maka Allah mengampunkannya. Ini duri. Tapi Rasulullah mengatakan aza. Aza, inoe tanyoe na tameukat bak keudè, nyoe keudè tanyoe tameukat nyoe, nyoe meukat barang. Óh lheueh nyan peugöt teumèn bubé raya, simeter teuk di bak keudè peuduek geulong ateueh jalan deh, 2 meter teuk. Keudeh lom, gok teuh keumeunjeueng, hanjeuet dong ikeue keudè tanyoe nyan. Nyan geukheun aza. Duro nyan, duro, aza nyan. Até keuneuk jak, ureuëng jak inan hanjeuet geudong, geujak keudeh, ideh ka iboh kayèe lom. Hon jak iboh kayèe lé awak meukat. Nyoe tanda-tanda ureuëng hana iman, peue pasai geujak geulong kayèe ateueh jalan, kon keudè, kon tanoh, kon warisan nyan, nyan ata neugara. Nyang po awaknyan tikhan inoe. Nyan geukheun aza. Hana iman. Peumeurintah geupeugöt jalan lagak. Teuka peumuda bak duek-duek nyoe hana keumah ho. Peugöt polisi tidur. Watèe peugöt polisi tidur, kan lagèe PU peugöt, peuet sagoe timang lagèe nyoe, peuet inoe meusagoe inoe, meusagoe, ék noe manyang. Meusagoe ipeuduek. Watèe jak ureuëng, peue lom ureuëng inong jinoe meuhonda. Gobnyan umu ka 40 thon, 55 thon meuhonda, geumè aneuk, nyang intat aneuk bak meusikula. Geuneuk tigon rem, rem likot, roh meutiga rem keue. Meutiga rem, pula pingku inong bak sagoe nyan, patah igoe ureuëng inong peuet neuk, tinggai sineuk teuk igoe nyan. Igoe sa tinggai, igoe sa ka hana teuga lé ureuëng. Igoe nyang teuga 10, igoe limong. Peuet neuk patah igoe, tinggai sineuk teuk. Nyan soe salah? Nyoe aza, aza, meunyoe neupeugöt polisi tidur, neuikuti kiban beuntuk jih nyang gèt, bèk sampai meutumpom ureuëng keu lam paya, lam lhok. Lagèe nyan cit dan aloh-aloh. Na ureuëng pajoh pitang, geupike boh pitang nyan hana bahaya, geutiek kulét pitang bak jalan, bak tekongan. Kulét pitang nyan licén, ikoh tekongan rubah ureuëng. Nyan aza. Na cit ureuëng tekongan. Nyan tekongan, hanjeuet peudong nyoe tekongan lagèe nyoe. Peue tapeudong moto blah deh, gok tekoh hanjeuet ideh. Parkir. Ureuëng parkir sembarangan aza, hana iman. Hana peue meudoa bak Allah, hana geuteurimong doa jih. Kareuna jih peugöt aza. Parkir sat keu tekongan. Nyoe tekongan, ci jak tekongan. Inan peudong moto. Tantang jih ngon moto, gok ta moto. Watèe koh ka hanjeuet, 10 goe payah trép. Bak tekongan hanjeuet dong kareuna gok peureulèe puta. Keudeh beujiôh bacut teuk. Nyan pangkat, até tapeuriksa di rumoh gula, ka habéh nanggroe pangkat jih. Ka hana tuho jak gula. Masa parkir di donya hana beutôi? Berarti jih hana iman. Aza. Nyoe mandum-mandum aza. Hana iman, maka geukheun lé Allah Subhanahu wa Taala, "Wal yu'minu bi." Beubeutôi kami iman keu lôn. "La'allahum yarsyudun." Mudah-mudahan kalian itu mendapat petunjuk kepada jalan yang benar. Demikian, lebih kurang saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.